A medical college-bound truck carrying concrete blocks met with an accident here in the heart of Kohima town in the wee hours of Friday, leaving a residential home and four shops in debris and halting the traffic here for hours. The fully loaded truck carrying concrete blocks crashed into a wooden home and four shops in the heart of Kohima, halting traffic for several hours. Vehicles were diverted from Naga Bazar to other parts of Kohima. Kohima police informed EastMojo that the medical college-bound truck took the wrong route and lost control while trying to reverse. The driver escaped from the accident site out of fear as locals allegedly became violent. Police hinted that a suo motu case could be registered in this regard. 2 baji adha eneka time te uthi kena bhat kha time te thik 3 baji eneka time te hoise, ahi kena gari back ahi kena tate para marise. Ami khan family te six ase, bisna bi tinta bi tate ase. Etu time te bacha chutu duita tu bisna te thakise, ami khan jai kena bhat khai ase. Kha time te dong kori kena awaz suni tu, pot ahi kena saisile, ami khan bacha tu utha time te dekhise, ami khan laga ghor bhangi kena niche phale girise, aro bacha duita ami khan tani kena loi jaise, gari bi tate palti pari kena thakise, dukan bi bhangise ami laga, aro eneka kori kena tai khan tu polaise, tai handle mari polaise tu. Yate tu ami bishi sal para hi etu dukan tu kori ase. Running tu 15, 14, 15 sal tu hobo. Aru ami item tu hoile tu ene school stationery, cosmetics, etu ami loi kena ase. Aru achanak pura tu kali rati 3 baji olop par kuri piche te tu ami tu thik etu dukan usor te tu na bohe, olop dur te tu bohe. Aru etu ami next dukan laga tu malik tu hoile tu tai khan tu hoile tu dukan laga thik back side te bohe. To tai tu hoile tu thik etu time te tu jani loise. To phone kuri piche te ami khan bi loge loge para ahise. Ahi kena tu ena hai paise. Aru etia tu hoile tu aru ki koribo upai nai. Malik khan logote tu ami khan tu log korise, kotha korise. Tai khan tu etu police logote tu FIR korise. Aru gari laga malik khan bi ahise, koise. Don't forget to like, share, and subscribe to EastMojo. For any queries, put them down in the comments section below and press on the bell icon for notifications.